Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Bangso na mardalani di bagasan haholomon, marnida sada panondang na bolon. Binsar do sada panondang di angka na mangingani tano na nilinggoman ni hamatean. Maronggoman bangsom ro sian lomona di ari parporanganmu, marpahean habadiaon, songon nambur sian ampuan ni andas, torang ro do tu ho paranganmu angka na umposo. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Amanami, Ama ni Jesus Kristus Tuhannami, na tubu di huta Betlehem, sai pinuji ma goarmu na badia i, ala naung ditingkir Ho hami bangsom. Ditogutogu Ho do hami sian haholomon tu hatiuron, jala dipadomu Ho do hami na holang hian sian Ho, gabe saor muse dohot Ho. Gok halalas ni roha do hami ala ni i, sai jalo ma hamauliateon ni rohanami, naung tinopotmu marhitehite Anakmi. Amen. Tuhan na marmahan hami, togu hami ruasmon, lehon damemi di hami, angka na hinophophon. Tuhan Jesus Sipalua, parmahan ni ruasmon. Tuhan Jesus Siparmahan, parmahan ni ruasmon. Tuhan parmahan haposan, dongan na sumurung i, sai padao pangunjunan, togu ma na lilu i. Tuhan Jesus Sipalua, pasupasu ruasmi. Tuhan Jesus Siparmahan, pasupasu ruasmi. Tangihon hamu ma patik ni Debata, patik parjolo sahat ro di patik pasampuluhon. Patik parjolo. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, ndang jadi marangkup Ahu bahenonmu Debatam. Patik paduahon, ndang jadi ganaonmu, jala ndang jadi sumanonmu, manang aha na di banua ginjang, dohot na di banua tonga on, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Patik patoluhon, ndang jadi dohonon goar ni Debata, ianggo tong so ture dalanna. Ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Patik paompathon, ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu i, di na onom ari ma ula hamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhon i, ari paradianan ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahilahi, manang naposom boruboru. Ro di pinahanmu, ro di isi ni huta na halak pe na mangebati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradiananna i jala diparbadiai. Patik palimahon. Ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho. Patik paonomhon. Unang ho mamunu. Patik papituhon. Unang ho mangalangkup. Patik paualuhon. Unang ho manangko. Patik pasiahon. Unang ho olo manghatindanghon hata na so tutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon. Ndang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, ndang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona baoa, manang naposona boruboru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha pandok ni Debata taringot tu patik na 10 i? On do. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, pargogo na so hatudosan jala parimas, siluluhon dosa ni amaama tu pinomparna, ro di sundut patoluhon, ro di sundut paopathon, pinompar ni angka na sogo roha di Ahu. Alai, asi do rohangku di angka na mariburibu, angka na marholong ni roha di Ahu, na so mangalaosi patikki. Antong, martangiang ma hita, mangido gogo laho mangulahon patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tatoputi ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan, jala Ama parasi roha, ndang lomo roham mida hamatean ni pardosa, mulak ma nian parjahat i tumadingkon dalanna, asa mangolu ibana. I do dipangido roham. Ala ni i, umbaen hupangido hami, sai sundati ma torutorum, asa unang mangonai be tu hami. Sai sesa sude dosanami, asa mangolu hami di bagasan asi ni roham. Sai pargogoi ma hami, asa mangolu hami di bagasan asi ni roham. Sai pargogoi ma hami, asa margogo hami, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa: Nunga pola hupasisik angka pangalaosim songon ombun, jala songon ombun manorop angka dosam. Sai mulak ma ho tu Ahu, ai Ahu do sipalua ho, hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Tabege ma hata ni Debata turpuk ni ari Minggu on, sian Petrus 1, mamungka sian ayat 3 sahat ro di 6. Tajaha ma marsingkat soring. Pinuji ma Debata, Ama ni Tuhanta Jesus Kristus, naung umpasupasuhon tu hita ragam ni pasupasu partondion sian banua ginjang di bagasan Kristus. Ditodo hian do hita bahen Anakna marhitehite Jesus Kristus, asa tu Ibana mangihuthon halomoan ni rohana. I ma sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon di dongan sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumona bere di pangomoan ni si Pilatus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinorsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i, disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan Horas, Amang dan Inang sekalian, selamat hari Minggu. Juga Amang dan Inang yang mengikuti ibadah dari rumah secara online, selamat hari Minggu bagi kita semua. Saya akan membacakan beberapa poin warta jemaat bagi kita. Yang pertama adalah, nama minggu kita adalah Minggu Dung Natal, dan topik bagi kita adalah Jahowa do partogi jala mual ni olop-olop. Amang dan Inang, ibadah Minggu parpunguan bodari ujung taon kita pada hari ini dilaksanakan dalam dua waktu, yaitu yang pertama jam 15 berbahasa Indonesia dan yang kedua jam 18 berbahasa Batak. Dan juga Amang dan Inang bisa mendapatkan acara untuk nanti malam jam 00 yang sudah diselipkan di warta jemaat ataupun nanti bisa diambil di depan di meja pembagi warta jemaat. Kemudian ibadah tahun baru, kami mengingatkan kembali kepada Amang dan Inang bahwa ibadah tahun baru akan dilaksanakan satu kali ibadah, yaitu masuk pukul 10 pagi. Dan himbauan beribadah, agar ibadah dapat berlangsung dengan tertib dan tenang, maka jemaat dihimbau untuk lebih baik datang 15 menit sebelumnya atau sebelum ibadah dimulai, supaya ibadah kita bisa berjalan dengan tertib. Berita keenam, berita anak lahir. Pada hari Minggu, 24 Desember 2023, di Jakarta telah lahir seorang anak laki-laki, anak kedua bagi keluarga Bapak Polevi Ezekiel Lumban Tobing, Ibu Lestari Primawati boru Silalahi. Alamat Komplek Cimindi Raya, Blok A, nomor 6, Jemaat Sektor 10 Pajajaran. Ibu dan anak dalam keadaan sehat. Jemaat baru, mulai hari ini, Minggu 31 Desember 2023, diterima menjadi anggota Jemaat Baru HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah, keluarga Christian Ebenezer Dolok Saribu, Ibu Nesi Natania boru Hutagalung, beralamat di Permata Taman Sari, Blok A9, Cisaranten Kulon, Arcamanik, masuk sektor 12 RAAP. Berita Dewan Diakoni. Dewan Diakoni HKBP Bandung Reformanda mengucapkan banyak terima kasih kepada seluruh jemaat yang berpartisipasi mendukung aksi kado Natal buat Ibu Bibelvrouw di Sinaksak dan Diakones di Balige. Sungguh perhatian dan rasa persaudaraan yang tulus dari semua jemaat mau ikut memberi kado Natal buat ibu-ibu hamba Tuhan yang luar biasa. Terutama anak-anak sekolah minggu yang juga turut memberikan perhatiannya dari kecil, sudah mau ikut memberi, membantu, memperhatikan orang-orang yang membutuhkan perhatian. Untuk itu kami parhalado, khususnya Dewan Diakoni, mengucapkan terima kasih banyak kepada Amang dan Inang. Adapun dana yang sudah kami terima sebesar 12.730.000 sudah disalurkan kepada Ibu Bibelvrouw sebesar 6 juta, kepada Ibu Diakones sebesar 6.700.000. Kiranya kegiatan diakoni HKBP Bandung Reformanda tetap berjalan dengan baik karena kasih dari Tuhan kita. Mauliate. Ucapan selamat ulang tahun. Parhalado HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun pada tanggal 25 sampai tanggal 31 Desember. Apabila ada amang dan inang yang hadir di tempat ini, yang berulang tahun di minggu tersebut, kami undang berdiri, ya. Selamat ulang tahun, Amang, tetap berdiri. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun diambil dari 2 Korintus 9 ayat 15. Alai mauliate ma tu Debata, ala ni silehonlehonna na so tarhatahon i. Selamat ulang tahun, Amang dan Inang. Silakan duduk. Berita keuangan bagi kita pada minggu ini. Selama satu minggu ini, gereja kita mendapatkan persembahan dari Amang dan Inang sekalian berjumlah 78.450.700 rupiah. Untuk huria sebesar 33.587.165 rupiah. Untuk sentralisasi sebesar 38.404.135 rupiah. Untuk pembangunan sebesar 1.584.400 rupiah, dan lain-lain sebesar 4.875.000 rupiah. Demikian warta jemaat bagi kita. Amang dan Inang, mari kita satukan hati kita, kita berdoa. Segala puji syukur kami panjatkan kepada-Mu ya Tuhan, atas perkenan Tuhan kami boleh hadir di tempat ini, mengikuti undangan Tuhan untuk beribadah, mengucap syukur kepada Tuhan atas hari-hari yang telah Engkau berikan. Kami mau bersatu hati pada saat ini Tuhan, mau berdoa untuk bangsa dan negara kami. Kami mau berdoa ya Tuhan untuk para pemimpin negara kami ya Tuhan. Biarlah Kau berikan hikmat, Kau berikan kesehatan, Kau berikan kekuatan di dalam melaksanakan roda pemerintahan negara ini ya Bapa. Kami juga ya Tuhan mau berdoa ya Tuhan di akhir tahun ini, kiranya Tuhan menjaga kami dari segala bencana, menjaga kami dari segala sakit penyakit ya Tuhan. Tuhan lindungi kami, Tuhan bentengi kami ya Tuhan dengan Roh-Mu yang kudus, supaya kami boleh menjalani, mengakhiri tahun ini ya Tuhan dengan penuh ucapan syukur. Kami juga mau berdoa Tuhan, kiranya Tuhan memberkati seluruh pemerintahan daerah, terutama Jawa Barat, khususnya Kota Bandung ya Tuhan, yang pada malam hari nanti kami boleh beribadah pada Tuhan. Biarlah semua ya Tuhan, lingkungan tempat kami tinggal, lingkungan tempat kami beribadah, Engkau jaga ya Tuhan, sehingga kami boleh melaksanakan ibadah kami dengan rasa aman dan tertib ya Tuhan. Kami juga berdoa Tuhan pada saat ini di mana kami akan mengakhiri tahun 2023 ini ya Tuhan, ada jemaat kami yang sedang sakit. Untuk itu kami mau berdoa kiranya Tuhan mau memberikan kesembuhan dan perlindungan bagi Inang S. Hasigian boru Sitanggang, untuk Amang S.R. Sibarani yang masih berada di ICU Rumah Sakit Borromeus, untuk Amang C. Hutajulu, untuk Inang R.S. Sihombing boru Pasaribu, untuk Amang R. Doloksaribu, untuk Amang J.L. Tobing, untuk Inang Doloksaribu boru Sinaga, untuk Inang A. Simanjuntak boru Hasibuan, untuk Inang S. Sinaga boru Tamba, untuk Inang Sitorus boru Tambun, untuk Inang Hutauruk boru Tobing, untuk Amang Sahati Purba, untuk Amang E. Hutagalung, untuk Inang L. Sihombing boru Simanjuntak, untuk Amang M. Simbolon, untuk Inang Tampubolon boru Samosir, untuk Amang D. Pakpahan, untuk Amang A. Manullang, untuk Amang Sintua Doktorandus C. Gultom, untuk Inang I.R.S. Tobing boru Simanungkalit, untuk Inang Sirait boru Gurning, untuk Inang P. Manurung boru Silaen, untuk Amang Sintua K.M. Panggabean, untuk Inang Sintua C.L. Situmorang boru Pakpahan, untuk Amang P.L. Tobing, untuk Inang Panjaitan boru Sitompul, untuk Inang Hutabarat boru Siregar, untuk Inang Sintua H. Sinaga boru Siburian. Dan mungkin masih ada jemaat Tuhan yang pada saat ini juga sedang merasakan sakit penyakit ya Tuhan. Kami mohon kepada Tuhan, kiranya Tuhan menemani mereka, menyembuhkan mereka, sehingga mereka tetap berpengharapan kepada Tuhan, bahwa Tuhan akan menyembuhkan semua sakit penyakitnya ya Tuhan. Kami juga berdoa untuk keluarga yang menjaga, keluarga yang merawat ya Tuhan. Biarlah Tuhan berikan sukacita pada mereka, sehingga mereka boleh merawat anggota keluarga yang sakit dengan penuh sukacita yang daripada Tuhan. Bapa, kami juga mau berdoa ya Tuhan, mau berterima kasih kepada Tuhan untuk persembahan yang telah diserahkan oleh jemaat HKBP Bandung Reformanda. Kami mengucap syukur Tuhan memberkati semua jemaat HKBP Bandung Reformanda, sehingga mereka boleh memberikan persembahan yang baik ya Tuhan kepada gereja Tuhan dan untuk pelayanan gereja HKBP Bandung Reformanda. Terima kasih Tuhan untuk semua jemaat yang berpartisipasi. Terima kasih untuk semua anak sekolah minggu, remaja, naposo ya Tuhan. Berkati mereka ya Tuhan. Berkati jemaat Tuhan dalam pekerjaannya. Berkati anak-anak yang masih sekolah, Tuhan berkati pendidikannya ya Tuhan, sehingga mereka menjadi anak-anak yang baik. Dan jemaat Tuhan juga boleh Engkau berkati ya Tuhan. Mengakhiri tahun 2024 ini, kami boleh bersyukur ya Tuhan. Dan kami juga boleh memasuki nanti tahun 2024 dengan perlindungan Tuhan, dengan kasih Tuhan, dengan berkat Tuhan, sehingga kami boleh memasuki tahun yang baru nanti dengan penuh damai sejahtera, penuh sukacita, karena kami yakin Tuhan akan membawa kami, menuntun kami, melindungi kami ya Tuhan, memasuki tahun yang baru. Kami mengucap syukur untuk semua yang telah Tuhan berikan bagi kami. Terima kasih ya Allah, kami juga mau berdoa pada saat ini untuk keluarga Amang Sintua T.J. Simangunsong yang baru kemarin ya Tuhan, berduka ya Tuhan akan atas dipanggilnya ibu yang dia kasihi. Berkati keluarga Amang Sintua Simangunsong supaya menjadi boleh diberikan kekuatan yang daripada Tuhan. Bapa yang baik, kami juga mau berdoa pada saat ini untuk Amang Pendeta kami yang akan menyampaikan firman. Berkatilah supaya firman yang Amang Pendeta taburkan bagi kami, boleh kami bawa pulang menjadi kekuatan bagi kami. Terima kasih Allah, di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Hata ni Debata tarsurat di Jeremia, buku panurirang Jeremia, bindu 31, ayat 7 sahat tu ayat 9. Songon on ma didok disi. Ai songon on do hata ni Jahowa. Marhinsa ni roha ma hamu marsuraksurak mida Jakkob, jala marolopolop ma hamu mida ihutan ni angka bangso parbegu. Pangiar hamu ma soaramuna mamujimuji, jala dok hamu ma, sai palua ma ale Jahowa bangsom, pasipasi ni Israel. Ida ma, ingkon Ahu manogihon nasida sian tano na tungkan utara, jala Ahu papunguhon nasida sian angka ujung ni tano on, rap dohot angka na mapitung dohot na pampang, na gabegabean dohot pangintubu di tongatonga nasida. Tung luhutan na bolon do nasida, angka na mulak i tuson. Ro do nasida tutu, huhut tumatangis dohot marhuraja. Ahu ma manogihon nasida tu angka batang aek di dalan na hornop, ndang tagamon tarsulandit nasida disi. Ai Ahu gabe ama di Israel, jala Efraim gabe anak buhabajungku. I do sahat ni turpuk i. Minggu parpudi ma on di bagasan taon 2023. Adong dua sipata na naeng dohononta ketika kita sampai kepada penghujung akhir tahun 2023 ini. Parjolo mandok mauliate. Kita mengucap syukur, mandok mauliate tu Debata. Ala godang hamaolon tahadopi, godang hasusaan, godang parungkilon. Alai dipaloas Debata dope hita sahat tu sadari on humosa. Tuhan masih memberikan napas kehidupan bagi kita sampai saat ini. I ma parjolo mandok mauliate. Paduahon, kita juga berharap. Pada minggu ini juga kita sekaligus mengharapkan mengharap supaya tahun depan Tuhan senantiasa menyertai, mandongani jala mangaramoti hita. Alani i do dipaborhat turpuk sadari on hita, Tuhan memimpin, i do Ibana, dan sumber pengharapan. Jahowa do partogi jala mual ni olopolop. Hari ini kita diberangkatkan untuk bersukacita, marolopolop. Marolopolop mangolophon pangaramotion ni Debata. Memang bagi orang Israel, pemimpin itu digolongkan dalam empat bagian. Ada pemimpin sekuler, itu para raja. Ada pemimpin agama, para imam, nabi. Ada pemimpin di rumah tangga, yaitu orang tua. Satu lagi pemimpin untuk diri sendiri. Sampai sekarang berlaku hal demikian. Tapi hari ini kita dikatakan bagaimana Tuhan itu memimpin kita. Diramoti Debata do hita sahat tu ujung ni taon on, di minggu parpudi, 365 hari telah kita lalui. Nga sahat hita tu minggu parpudi. Alani i didok hita, boasa ingkon marolopolop, boasa ingkon marsuraksurak di bagasan turpuk on. Parjolo naeng dohonon ni Ibana, didok hita marolopolop, marsuraksurak sahat tu ujung ni minggu on, ala umbalga do holong ni Debata sian rimas ni Debata. I do parjolo. Kita bersyukur, berterima kasih karena ternyata kasih Tuhan lebih besar dari murka Tuhan. Aut sura tasulingkit dirinta, perjalanan hidup selama 365 hari ini, tentu Tuhan itu sungguh luar biasa. Bagaimana Tuhan menghantar kita sampai penghujung akhir minggu ini. Bukan karena kebaikan kita. Umbalga do holong ni Debata sian rimasna. Bereng hamu jo ayat 7 i. Ai songon on do hata ni Jahowa: Marhinsa ni roha ma hamu, marsuraksurak mida Jakkob, jala marolopolop ma hamu mida i huta ni angka bangso parbegu. Pangiar hamu ma soaramuna mamujimuji jala dok hamu ma: Sai palua ma ale Jahowa bangsom, pasipasi ni Israel. Mereka juga merasakan bagaimana mereka dibuang di pembuangan itu. Tarbuang nasida tu Mesir, tu Babel, ala ni ginjang ni roha nasida. Ala ndang mangolu nasida hombar tu lomo ni roha ni Debata. Ala dipapeol nasida uhum. Mereka tidak hidup sesuai dengan kehendak Tuhan. Yang paling parah lagi, mereka menyembah dewa-dewa Baal. Maka mereka harus dibuang ke Babel. Tapi ternyata Tuhan tidak membiarkan mereka. Tuhan kembali memanggil mereka, menyelamatkan mereka, menuntun mereka, membawa mereka pulang ke kampung halamannya. Jadi hudok nangkin, umbalga do holong ni Debata sian rimasna di sandok panggulmiton ni ngolunta. Molo tabereng nuaeng ngolu on, tung hita na jolma na burju asa sahat hita tu ujung taon on? Saya rasa tidak. Masih banyak orang lebih baik daripada kita. Tapi sungguh luar biasa kasih karunia Tuhan. Persoalanna hita do hamu angka dongan. Na tanggal 24 i pe, hudok i jamitangku, ahu marjamita muse siang, husangka do puncak ni parminggu disi, ari Minggu hatiha i. Hape satonga pe adong gok gareja on. Sonari pe ari Minggu do on. I dia do angka bangsongkon Tuhan ningku do. I do kan? On nama minggu parpudi, annon asing nama i. Nga beda jamita. Jadi, hea do mulak tu huta. Mulak ma tu Parapat ahu, Parapat do ahu, mulak ma tusi. Adong ma donganku marga, hudok ma jo margana, marga Tobing. Mulai SMA hami ndang pajumpang. Taon 86 tamat SMA, ndang hea pajumpang. Mulak ma hami, pajumpang ma. Marsihaolan ma dohot marga Tobing on. Ai pandita do laenna, olo ba ningku. O, i dia ho karejo ningku. Ahu polisi, i dia ningku. Di Nabire, Papua. Sakalas sian. Ala ni pajumpang hami, pajumpang nai pe hami marjamita do ahu, HKBP Parapat. Pajumpang ma hami. Pajumpang ma hita bodari ninna, pajumpang ma hami. Laho ma hami tu Danau Toba, minum ma hami disi. Biasa ma sapasang. Hata sapasang di hutanta bir do i, minum bir hami. Adong parlapo disi, minum bir ma hami padua. Sambil bercerita nostalgia, nostalgia, habis na sapasang on. Ito, Baju sapasang nai, ninna hami. Bercerita, bercerita, lam larut borngin, lam tabo bercerita on. Aha ma cerita lele? Ito, baju sapasang nai. Nga tolu pasang i hami na minum on. Nga li, lam tabo. Paopattalihon, hujou ma. Ito, baju sapasang nai. Maos, ninna imana tu ahu. Sahali manjalo baen, ninna imana. Maos, ninna. Boi do songon i marminggu on. Maos tu gareja. Maos tu gareja. Annon tu gareja. Sogot tu gareja. Maos na holan tu gareja i. Boi do songon i. Maos. Lupa hita. Boha do Tuhan i mamasumasu hita. Sude ngolunta on ala na asi ni roha do. Didokkon ibana umbalga do holong ni Tuhan i sian rimasna. Jala i do ingkon taolophon di Minggu parpudi on. Sungguh luar biasa kasih Tuhan. Surati ma jo. Coba kita inventarisir dulu. Mana berkat Tuhan yang kita terima? Saya rasa tidak muat kertas catatan kita menuliskan itu. Na paduahon, didok ibana di bagasan turpuk on, Tuhan telah mempersiapkan masa depan yang lebih indah. Coba tabereng jo ayat 7, ayat 8 dohot ayat 9. Ida ma, ingkon Ahu manogihon nasida sian tano tungkan utara, jala Ahu papunguhon nasida sian angka ujung ni tano on, rap angka na mapitung dohot na pampang dohot gabegabean dohot pangintubu di tongatonga nasida, tung luhutan na bolon do nasida angka na mulak i tuson. Sekalipun mereka masih dalam keadaan pembuangan, tapi Tuhan telah menjanjikan suatu masa depan yang pasti. Nga diparade Debata sada masa depan tu bangso i nang tu hita sadari on. Ketika kita sampai pada penghujung minggu tahun 2023, yakin dan percayalah Tuhan telah mempersiapkan masa depan di hita saluhutna. Amin. I do. Sudah ada masa depan itu. Soalnya persoalannya bagaimana kita percaya akan penyertaan Tuhan. Tuhan telah mempersiapkan masa depan yang sungguh luar biasa. Dan pada masa depan itu Tuhan hadir untuk memberkati. Dohot angka na pampang, pangintubu, pasupasuonku ma. Artinya Tuhan hadir. Nga diparade Debata di hita masa depan i. Turpuk on paposhon rohanta naeng bongot tu tahun 2024. Sekalipun tahun 2024 dikatakan tahun politik. Siapa yang nggak takut? Tahun 2023 dikatakan tahun resesi ekonomi. Itu tahun 2022 on. Tapi kita bisa berjalan sampai tahun 2024, tanggal 14 Februari dikatakan tahun politik. Kita nggak tahu apa yang akan terjadi. Godang boi hamaolon. Godang na mambahen hita mabiar. Tapi hari ini Tuhan memberangkatkan kita untuk menuju masa depan yang sungguh luar biasa. Pos ni roha do on hamu angka dongan. Dilehon Tuhan i do tu hita sada jaminan, garansi. Ahu mandongani ho tu masa depan na dumenggan. Ahu disi donganmu. Ahu mangaramoti ho. I do naeng dohonon ni Tuhan i tu bangso Israel hatiha i, laos i do nang tu hita. Jadi ndang pola mabiar hita, nang pe didokkon tahun 2024 tahun politik, tahun pergolakan, tahun godang hamaolon. Alai yakin ma hita, masa depan di tangan Tuhan. Jadi pasupasu tu masa depan nunga diparade Tuhan tu hita. Tuhan telah mempersiapkan berkat untuk masa depan. Kita tak perlu takut. Ndang holan di negara on, di hurianta HKBP tahun depan, tahun periodisasi. Bulan Februari telah ada periodisasi, semua dewan-dewan dan seksi sahat tu pimpinan HKBP. Alai ingkon yakin do hita, Tuhan telah mempersiapkan masa depan itu. Yang ketiga, saudaraku yang terkasih, pada ayat yang ke-9. Ro do nasida tutu huhut tumatangis dohot marhuraja. Ahu manogihon nasida tu angka huta batang aek di dalan na hornop. Ndang tagamon tarsulandit nasida disi. Ai Ahu gabe ama di Israel, Epraim gabe anak buhabajungku. Naeng dohonon ni Tuhan dison, yang tidak mungkin bagi manusia, mudah bagi Allah. Na maol di hita, mardonganhon Tuhan i, pasti do boi sude ulahononta i. Yang tidak mungkin bagi kita. Mana mungkin Epraim menjadi anak buhabaju ni Debata? Israel selatan do i. Ndang mungkin i. Alai na so mungkin di hita, boleh Tuhan i, boi do saluhutna. Yang tidak mungkin bagi manusia, mudah bagi Tuhan. Artinya apa? Serahkanlah semua yang menjadi persoalan hidup pada Tuhan. Hamaolonmu di taon 2023 on, unang be sahat i tu 2024. Tinggalhon ma sude di taon 2023 on. Paloas ma Tuhan i mangula. Unang be siboanboan. Taon 2003 on, adong ma be hansit roham, tinggalkan itu semua. Di taon 2003 on, adong ma baen ho mandate, tinggalkan semua itu. Yang tidak mungkin didok rohami, pangido gogo tu Tuhan i. Tuhan akan memberikan kelegaan. Sebab Tuhan telah memberikan masa depan yang lebih indah. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Jahowa do partogi jala mual ni olopolop. Molo hudok nangkin adong dua gombaran di jolma i. Parjolo mandok mauliate, paduahon marpanghirimon, berpengharapan. Alani tadok ma mauliate tu Debata di na sahat huriana nang hita na pungu dison tu minggu parpudi di bagasan taon 2024 on. Alani tompashon ma tu Debata hamaolon na di tongatonga ni ngolum. Tuhan pasti ada. Molo hea marangkot au sian Balige, sian Porsea tu Dolok Sanggul, tingki marhobas au di Tungka. Naek angkot ma au. Naek angkot au, ba ma angkot di hutanta. Diadia 10 minit dope mardalan nga so. Diadia 10 minit mardalan nga so. Hape sian Porsea tu Dolok Sanggul, sabotulna molo denggan i nga leleng i 2 jom. Alai molo marangkot ia, olo sampe 4 jom, i do kan? Sada tingki marangkot ma au, adong ma di sampingku santabi ama na matua. Asal so angkot on, igoyang ibana jariginna on. Ai aha do amanta on, rohangku, marbirsakan aek sian bagas. Hupahohom. Songon i torus. Mulai sian i, olat ni Siborongborong do au, ingkon marsambung do angkot tu Dolok Sanggul. I Sipintupintu husungkun ma amang i. Amang, asal so angkot on, igoyang ho jariginmi. Aha na masa, ningku. Boto hamu do alusna? Anak ni ikan mas di Sollei, ninna ibana. Anak ni ikan mas. Molo ndang hugoyang i, ndang mangolu anak ni ikan mas i. Mate do i. Jadi asal so angkot igoyang do i, asa mangolu anak ni ikan mas. Ngolunta on pe olo do songon i. Ingkon digoyang Tuhan i. Asa mangolu haporseaonta. Asa unang mardosdos. Jadi ndang sala i. Alai tadok mauliate tu Tuhan i, ala sahat do hita tu ujung ni minggu, apala manang minggu parpudi di bagasan taon 2023 on. Jadi molo godang pe hamaolon, laho mambahen lam magodang do haporseaonta i, alai taingot ma, masa depan na dumenggan nunga diparade Debata tu hita. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho, o Debata Jahowa, di bagasan Jesus Kristus. Molo ro tu hami angka hamaolon i, sipata olo do mandele hami. Alai mangarujiruji ma hami nuaeng di minggu parpudi di taon 2023 on. Ala umbalga do holongmu sian rimasmu. Ala ni holongmi do Tuhan sahat hami mangolu tu sadari on marlas ni roha. Pasupasu ma hami saluhutna na pungu dison. Asa ndang gamang be hami laho bongot tu taon 2024 taon baru i. Ai nunga diparade Ho di hami masa depan na dumenggan. Jala dipapos Ho muse rohanami, na so mungkin di hami di portibi on, alai di Ho saluhutna Tuhan, boi do i. Pahot ma jala patogu haporseaonnami, molo tung pe sipata godang hamaolon huadopi hami, alai porsea do hami, ingkon marhamonangan do hami mangadopi i, ai mardonganhon Ho do hami Tuhan. Ala ni i pasupasu ma nang ruas ni huriam saluhutna. Asa marhite pangaramotim, lam paltak diauhon ruas ni huriam on, holongmu na so halappoan i, mamasumasu nasida. Ba ndang godang angka hamaolon diadopi ruas ni huriam. Nang angka sitasita nasida na so marhatarida di bagasan taon on. O Jesus Kristus, apala di ujung ni taon on marhuraja hami tu Ho, sai paeleng ma sipareonmu, manangihon parhurajaon ni ruas ni huriam, patulus ma angka sitasita nasida, asa lam gomal pamujion nasida tu Ho di sandok panggulmiton ni ngolu on. Asi roham, o Debata Jahowa. Pasupasu ma ruas ni huriam di bagasan Kristus Jesus, martangiang hami tu jolom. Amen. Tapasahat ma peleanta na dumenggan, marende ma hita. Tapasahat ma peleanta tu Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on, patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Huria ni Tuhanta, mulak ma hamu di bagasan dame, jalo hamu pasupasu sian Tuhan Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala diparsaorhon ma damena tu tondim.